Yo no estaba buscando a nadie. Ni hijos. Ni redención. Solo quería alejarme del ruido del mundo. De los disparos, de los rostros que uno olvida por fuera pero nunca por dentro. Caminaba sin rumbo fijo, como camina un alma que ya no espera gran cosa de la vida. Solo mi caballo, mi rifle viejo, y el polvo pegado al alma. Era otoño cuando crucé el paso de Piedra Seca. Un sitio olvidado entre colinas color cobre, donde ni los cuervos se quedan mucho tiempo. El cielo estaba bajo ese día, como si el mundo entero tuviera ganas de llorar pero no se atreviera. Y entonces lo vi. Una tumba abierta. La tierra aún removida. La pala aún clavada en el suelo. El agujero, tan pequeño, que no podía haber sido para un hombre. Me acerqué. No por valentía, sino por instinto. Algo me jalaba. Había una manta de lana gris, mal doblada. Y debajo, algo se movía. O eso creí. Me quedé quieto. Escuché. Y entonces lo oí. Un quejido. Pequeño. Como el lamento de algo que no sabe si quiere vivir o solo llorar por costumbre. Me arrodillé. Toqué la manta. Estaba húmeda por el rocío, y por algo más cálido. La levanté con cuidado, y ahí estaba. Un bebé. Un bebé apache. La piel cobriza. Los ojos cerrados. Las manos diminutas, apretadas en puños como si quisiera aferrarse a lo poco que le quedaba. No había cruz. Ni nombre. Ni flores. Solo la tierra, la manta, y él. Alguien lo había dejado ahí. Para morir. O para esconderlo del mundo. Y yo no podía dejarlo ahí. Nunca pensé que volvería a cuidar otra vida. Y mucho menos, una que venía del dolor. Pero ese niño no me pidió permiso. Me atravesó el pecho. Y desde ese momento, sin decir una palabra, me cambió para siempre. Mi nombre es Ethan Graves. Me llaman pistolero, aunque hace tiempo que dejé de disparar por dinero. Ahora camino sin prisa, con la calma de quien ya no espera mucho de este mundo. La gente cree que los pistoleros mueren rápido, entre balas y tabaco, pero algunos simplemente se desvanecen. Se nos olvida. Y eso estaba haciendo yo, desvaneciéndome. Había pasado los 40. La espalda me crujía por las mañanas y las manos me dolían cuando el frío se metía por las rendijas del amanecer. No tenía familia. Ni casa fija. Solo mi caballo viejo, un Winchester oxidado y una muda de ropa que olía a sudor y a historia. Me había ganado la vida de muchas formas. Como guardaespaldas, como rastreador, como mercenario en guerras que nadie recuerda. Pero también había cavado tumbas. Había empujado carretas con muertos. Había disparado a hombres por oro, y a veces, por menos. No me enorgullezco de lo que fui. Pero tampoco me justifico. Cada uno carga con su mochila, y la mía estaba llena de nombres que nunca dije en voz alta. Cada vez que miraba al horizonte, lo hacía con la esperanza de no volver a encontrarme con uno de esos nombres en el camino. Por eso buscaba la soledad. Porque la soledad no te exige explicaciones. Te deja en paz. Te permite olvidar, o al menos, fingir que lo haces. Vivía entre montes, dormía donde me agarrara la noche. Algunas veces me ganaba el pan arreglando cercas o cazando conejos para granjeros ancianos que ya no podían levantar el rifle. Los niños me miraban con miedo. Los hombres con desconfianza. Y las mujeres, bueno, las mujeres aprendían a no hablarme demasiado. Porque yo no ofrecía nada. Ni futuro. Ni cariño. Ni intenciones. Una vez, un viejo cura me dijo que yo era como una casa abandonada, todavía en pie, pero con las ventanas rotas y los cimientos llenos de grietas. No le respondí.
Pero supe que tenía razón. Recorrí muchos caminos sin dejar rastro. Me gustaba pasar desapercibido. Era más fácil así. Nadie te hace preguntas si pareces invisible. En los pueblos no dejaba nombre, ni historia, ni huella. Solo polvo en las botas y alguna moneda en la mesa. De noche, el insomnio me visitaba como un perro leal. Me recordaba lo que había hecho. A quién había dejado. Lo que ya no iba a volver. Tenía pesadillas en las que oía disparos que nunca supe de dónde venían. Y en todas, siempre despertaba solo. Había aprendido a no esperar. A no pedir. A no confiar. Las veces que lo hice, perdí. Gente. Dinero. Tiempo. Sangre. Así que me convertí en un hombre sin apego. Sin raíces. Como una hoja llevada por el viento, sin rumbo ni propósito. Solo seguir andando. A veces pasaba días enteros sin hablar. Solo el crujido del cuero de la silla, el roce de las ramas, el galope lento sobre tierra seca. Me acostumbré tanto al silencio que el sonido de una voz humana me sobresaltaba. Incluso la mía. El mundo ya no me sorprendía. Había visto morir a niños. Había visto a hombres buenos hacer cosas terribles y a hombres terribles convertirse en héroes por error. Había conocido el amor, pero siempre se me escurría como agua entre las manos. Tal vez porque no sabía sostenerlo. Tal vez porque no creía merecerlo. Una vez, una mujer en Nuevo México me ofreció quedarme. Tenía una cabaña, 2 hijas pequeñas y una risa que dolía de tan bonita. Me fui antes del amanecer. Sin despedirme. Porque cuando uno ha enterrado demasiados nombres, aprende a no dar el suyo. Otra vez, en Durango, un niño de ojos grandes me preguntó si yo era un fantasma. Su madre se lo llevó de inmediato. Pero esa pregunta me siguió resonando por días. Tal vez lo era. Un fantasma con carne. Una sombra que seguía andando porque nadie le había dicho que podía descansar. Así era yo. Así me había vuelto el tiempo, las heridas, el polvo y la distancia. Un hombre con las botas rotas y el alma aún más gastada. No buscaba redención. No buscaba nada. Solo pasar por este mundo dejando el menor daño posible. A veces me preguntaba en qué momento exacto empecé a cansarme de vivir. No de respirar, ni de existir, sino de sentir. Como si cada emoción fuera un trago más de un whisky amargo que ya no calentaba el pecho, solo lo endurecía. Veía gente pasar. Familias enteras en carretas. Niños dormidos sobre sacos. Mujeres que tejían mientras rodaban. Hombres que miraban el horizonte como si esperaran algo. Yo ya no esperaba. Porque quien espera, sufre. Y yo ya había sufrido bastante. El viento, el polvo, el sol. Eso era mi rutina. Eso y los caminos sin fin. Me sabía los nombres de los montes, de los ríos secos, de los árboles solitarios donde dormían los búhos. Pero no sabía el nombre de nadie que me extrañara. Nadie esperaba mi regreso porque nadie sabía que me había ido. Una tarde, sentado junto al fuego, me descubrí hablando solo. Contándole al aire sobre un sueño. En él, yo era niño otra vez, corriendo descalzo por un campo de trigo. Desperté con lágrimas que no recordaba haber permitido. El corazón, por más que uno lo encierre, busca rendijas por donde respirar. A veces duele más lo que se calla que lo que se dice. Y yo callaba demasiado. Y así pasaban los días. Uno tras otro. Con el mismo sabor a polvo. Con el mismo silencio. Con la misma pregunta, ¿qué hago todavía aquí? Hasta que ese día, en el paso de piedra seca, me encontré con esa tumba abierta. Y con él. Un bebé. Un alma recién llegada,
que no sabía nada del odio del mundo. Y que sin embargo, ya lo había conocido. Ese niño cambió todo. Me acerqué a la tumba como quien se acerca a una herida. Con cuidado. Con respeto. Con miedo también, porque algo dentro de mí ya sabía que nada volvería a ser igual después de verla de cerca. La tierra estaba removida con torpeza. No era una sepultura hecha por manos expertas. Alguien había escarbado apurado, sin herramientas, como si el tiempo le pesara en los talones. A un lado, una pala con el mango astillado. Al otro, una manta de lana medio cubierta por la tierra suelta. Y debajo, el quejido. Casi un suspiro. Casi un milagro. Me arrodillé. El corazón me latía en la garganta. No recuerdo si recé. Creo que solo respiraba. Saqué con las manos la tierra que cubría la manta. La retiré con cuidado, como si abriera un secreto demasiado frágil para decirlo en voz alta. Y ahí estaba. Un bebé. No tendría más de unos días. La piel cobriza. Los ojos cerrados. La boca entreabierta, temblando apenas. Estaba envuelto en la manta como en un capullo, pero sus manos estaban frías. Muy frías. Como si ya se le hubiera olvidado el calor del mundo. Pensé que estaba muerto. Lo juro. Sentí un hueco en el pecho. Y entonces, justo cuando iba a apartarme, hizo un gesto. Un pequeño temblor en los dedos. Luego el lamento. Suave. Apenas un hilo de voz. Ahí fue cuando el frío cambió. De afuera pasó a estar adentro de mí. Un niño. Un niño vivo en una tumba abierta. Me lo llevé en brazos. No lo dudé. No sabía a dónde ni por qué. Pero sabía que no podía dejarlo ahí. Y mientras cabalgaba con él contra mi pecho, con su respiración leve como la de una promesa que apenas empieza, supe que ese niño no venía del olvido. Venía de la esperanza. Mientras lo llevaba, miraba a los alrededores buscando una señal. Alguien debió haberlo puesto ahí. ¿Su madre? ¿Un pariente? ¿Algún alma desesperada que no pudo matarlo pero tampoco pudo protegerlo? El monte estaba callado, demasiado callado. Como si el mundo hubiera contenido el aliento en lo que yo tomaba esa decisión. Detuve el caballo bajo un mezquite solitario. Saqué mi manta y envolví al pequeño junto con la suya. Le hablé, aunque no sabía qué decirle. Aquí estás, pequeño. No sé quién eres, pero estás aquí. Temblaba. No sé si por el frío, por el hambre, o por haber sentido la muerte tan de cerca. Yo también he temblado así. Con los dientes apretados y la mirada perdida. Pero él no tenía dientes. Ni palabras. Solo ese cuerpo diminuto luchando por quedarse. Le di unas gotas de agua. Luego busqué entre mis alforjas algo de pan blando que pude remojar. No tenía leche. Ni idea de cómo alimentar a un recién nacido. Pero le mojé los labios con la mezcla tibia y al poco tiempo dejó de llorar. No dormía. Me miraba como si pudiera verme. Y entonces sentí miedo. Porque yo no era nadie para cuidar una vida. Porque todo lo que había tocado antes se había roto. Porque tenía las manos hechas para el rifle, no para la cuna. Pero allí estaba. Sosteniéndolo. Sintiendo como su calor comenzaba a fundirse con el mío. Avancé hasta una quebrada donde solía esconderme cuando necesitaba paz. Allí encendí fuego. Calenté piedras y las envolví en trapos para simular el calor humano en su lecho improvisado. Dormí a ratos, sobresaltado. Cada vez que él se movía, mi alma se levantaba primero que mi cuerpo. Esa noche no soñé con disparos. Ni con muertos. Soñé con una voz que me decía al oído, sigue. No lo dejes.
No sé si fue su madre, o mi conciencia, o la vida dándome un último intento. Al amanecer, sus ojos se abrieron por primera vez. Eran oscuros, grandes. Parecían más sabios que los míos. Y me miró como si ya supiera lo que yo iba a hacer. Como si hubiera estado esperando que alguien llegara. Y entendí que no lo habían dejado ahí por cobardía. Lo habían dejado con la esperanza de que alguien lo encontrara. Yo. El hombre que nadie esperaba. El pistolero sin rumbo. El alma cansada. Yo era ese alguien. Y desde ese momento, supe que no lo iba a dejar. Jamás. Volvimos a cabalgar con el sol en la espalda. En cada paso, yo pensaba, ¿cómo lo haré? ¿Dónde iremos? ¿Qué dirá la gente cuando me vean con él? Pero junto a esas preguntas, venía otra más fuerte, ¿y si no lo hubiera encontrado? ¿Y si hubiera llegado una hora más tarde? La idea de esa posibilidad me revolvía el estómago. Me hacía sentir que por primera vez en años, algo valía la pena. Ese niño me necesitaba. Y aunque no lo sabía todavía, yo también lo necesitaba a él. Le hablé durante el camino. Le conté historias. Tonterías. Cosas que ni yo recordaba haber vivido. Le hablé de mi caballo, de las estrellas, de los lugares que pensaba visitar pero nunca visité. No sé si me escuchaba. Pero me escuchaba yo. Y eso ya era mucho para alguien como yo, que había olvidado cómo sonaba su propia voz con ternura. Cada vez que el niño se agitaba, lo calmaba con la palma de mi mano sobre su pecho. Aprendí rápido que el corazón de un bebé late como tambor pequeño, pero constante. Ese ritmo me devolvía la fe en algo que no sabía nombrar. Empecé a mirar el mundo de otra manera. A notar los pájaros. A distinguir los nidos escondidos entre las ramas. A detenerme a ver correr el agua por entre las piedras. Cosas que antes no me importaban, ahora eran señales. Señales de que la vida, por más dura que fuera, aún respiraba. Y todo eso, gracias a él. A ese bebé encontrado en una tumba abierta. Esa noche, bajo un cielo de estrellas tan limpias que dolían, le puse un nombre. No sabía si estaba bien, si era correcto, pero algo en mí lo dijo sin pensar. Kael, susurré. Eso serás. Porque tú sigues. Aunque el mundo te quiso enterrar, tú sigues. El niño suspiró. Cerró los ojos. Y yo sentí que algo, dentro de mí, se abría por primera vez en muchos años. Una tumba abierta me trajo una vida. Y esa vida, me empezó a salvar a mí. Envuelto en la manta, lo llevé conmigo. Al principio lloraba sin parar. Luego, se dormía contra mi pecho. Lo llamé Kael, que en lengua apache significa el que sigue. No sabía nada de criar niños. Aprendí a preparar leche con avena. A calentar piedras por la noche para su cuna. A cargarlo a la espalda como lo hacían sus antepasados. Pero no fue fácil. Ni el mundo, ni yo, estábamos preparados para lo que venía. La primera noche en la quebrada fue un caos. El niño lloraba como si el mundo entero se le viniera encima. Me levanté 10, 15 veces. Le hablaba, lo acunaba con torpeza, le daba tragos de agua azucarada que apenas podía tragar. Tenía miedo de que muriera en mis brazos. Miedo de que su vida dependiera de mí. Y, sobre todo, miedo de que me acostumbrara a su calor. Al segundo día, me vi a mí mismo lavando paños con agua de río, usando una camisa vieja para improvisarle pañales. Había pasado de cargar balas a cargar pañales. Y por extraño que parezca, no lo sentí como una pérdida. Era otra clase de batalla. Una donde se pelea contra el frío, contra el llanto, contra el silencio de la noche que te pregunta si estás haciendo lo correcto.
Comencé a improvisar canciones. Trozos de historias que inventaba mientras él me miraba. Le contaba sobre las estrellas, sobre las montañas, sobre el caballo que teníamos. Y él, aún sin entender palabra, parecía calmarse solo por escuchar mi voz. Esa voz que yo creía perdida. A veces me descubría llorando sin darme cuenta. No de tristeza, sino de algo más profundo. Algo que había estado encerrado durante años y que ese niño venía a abrir. Kael se aferraba a mi dedo con fuerza. Dormía en mi pecho como si ahí estuviera el mundo entero. Y cada día que pasaba, me costaba más imaginarme sin él. Un día, mientras recogía leña, lo dejé dormido en una canasta improvisada. Y cuando regresé y no lo vi, el corazón se me cayó al suelo. Fue un instante, nada más. Estaba cubierto con mi manta, del otro lado de una piedra. Pero ese segundo de ausencia bastó para que entendiera el terror de perderlo. No era solo un acto de caridad. No era un impulso de último momento. Era una decisión. Una promesa. Kael era mío ahora. No por sangre, sino por elección. Y el mundo pronto lo sabría. A los 3 días de encontrarlo, bajé al pueblo más cercano, San Gabriel del Norte. Era un sitio polvoriento, con un solo camino y una iglesia que sonaba más vacía que santa. Lo llevé. Envuelto en una manta de lino que había comprado en el camino. Parecía tranquilo, dormido, como si supiera que debía estar quieto ese día. Los primeros que me vieron fruncieron el ceño. Una mujer salió de la tienda y me miró de pies a cabeza. Un niño preguntó en voz alta si era mi hijo. Nadie respondió. Pero yo sí. Lo hice con la mirada firme y la mano fuerte, sosteniéndolo contra el pecho. Entré al consultorio del viejo médico. Un hombre de cara gris y dedos amarillos por el tabaco. Me pidió que dejara al niño sobre la mesa. Lo revisó sin decir palabra. Luego me miró y dijo: Está débil. Pero va a vivir. ¿Es tuyo? Lo es, respondí, sin pestañear. Pagó con la cabeza. Me dio unas hierbas para preparar infusiones y una fórmula con leche de cabra y avena. No es cosa fácil, Graves, me dijo, reconociéndome sin necesidad de presentaciones. Un niño apache en tus brazos, eso va a levantar polvo. Ya lo levantó. Pero este polvo, doctor, es el único que me importa limpiar. Salí sin mirar atrás. En el camino de regreso, el sol me golpeaba la nuca y el niño dormía con la frente sudada contra mi cuello. Yo pensaba en lo que venía. En los años. En las preguntas. En los juicios. En los miedos. Pero también pensaba en las canciones que le inventaría. En las historias que le contaría. En las veces que lo vería dar pasos torpes, reírse por primera vez, pronunciar su primera palabra. Todo eso era nuevo para mí. Todo eso era vida. Esa noche le tallé una cruz pequeña de madera. No era para colgar. Era para colmar. Para que cuando llorara, se la diera entre los dedos. Era mi forma de rezar por él, aunque yo ya no creyera en casi nada. También comencé a escribir. Cosa rara en mí. En hojas sueltas, con un lápiz desgastado. Cosas que quería contarle cuando fuera grande. No sabía si algún día podría entenderlas. Pero eran mías. Y ahora, suyas también. Lo cuidaba con una mezcla de torpeza y devoción. Aprendí a reconocer el llanto de hambre del llanto de miedo. A veces me preguntaba si no estaría cometiendo un error. Si no lo estaría condenando a algo peor. Pero entonces él se me quedaba viendo con esos ojos oscuros, fijos, como si ya supiera que yo era lo único que tenía. Y ahí se borraban todas las dudas. Criar a Kael no era fácil. Pero por primera vez en mi vida, algo difícil me hacía sentir vivo.
Era el inicio de algo. De todo. De nosotros. Cuando llegué con él a los pueblos, la gente me miraba raro. Un pistolero con un Apache en brazos, decían. Algunos se burlaban. Otros se enojaban. Una mujer me dijo, ese niño debería estar con los suyos. Pero, ¿quiénes eran los suyos, si lo habían dejado en una tumba? Yo no tenía muchas respuestas. Solo tenía a Kael. Y él me tenía a mí. La primera vez que entré a una posada con él, el dueño me negó una habitación. Dijo que no aceptaban problemas. No se refería a mí. Se refería al niño que cargaba en los brazos. Al pequeño que apenas empezaba a respirar y ya era motivo de rechazo. Dormimos en el establo esa noche. Él envuelto entre heno y mantas, y yo a su lado, con la pistola al alcance de la mano, por si a alguno se le ocurría venir a echarnos. En el siguiente pueblo, una mujer mayor se nos quedó mirando. Llevaba una canasta de pan. Se nos acercó despacio y me preguntó cómo se llamaba. Le dije, Kael. Ella sonrió leve. Tocó su frente y dejó un pan caliente sobre la piedra donde yo estaba sentado. Luego se fue, sin decir más. No todos eran desprecio. Pero eran los menos. La mayoría veía en Kael lo que habían aprendido a odiar. Un color, una historia, un enemigo que ni siquiera conocían. Lo miraban como si él tuviera la culpa de siglos de guerra, como si ya trajera el pecado en la piel. Y a mí, me miraban como a un traidor. Como a alguien que se había rendido. Que había cambiado de bando. Aunque nadie entendía que yo no tenía bando. Solo tenía a ese niño. Más de una vez sentí el filo del desprecio en la espalda. Gente que escupía al suelo al verme pasar. Un sheriff que me dijo que lo pensara bien, que me buscaría problemas si seguía con él. Otro que me advirtió que en su pueblo no querían mezclas peligrosas. Me contuve. Por él. Porque si hablaba, si disparaba, si hacía lo que había hecho toda mi vida, le enseñaría que así se responde al odio. Y no quería eso. No para él. Así que apretaba los dientes. Caminaba recto. Lo envolvía más fuerte y lo alejaba de las miradas que cortaban. Una vez, en un pueblo sin nombre, un niño blanco se acercó a Kael. Le ofreció una piedra pulida. Jugaron por un rato. Rieron. Corrieron alrededor de una carreta. Hasta que la madre del niño vino corriendo y lo jaló del brazo, gritando que no se juntara con eso. ¿Eso? Ese día lloré por dentro. No por mí. Por Kael. Porque entendí que él tendría que cargar con una lucha que no eligió. Que el mundo le recordaría a cada paso que fue dejado en una tumba, y que muchos creerían que ahí debía haberse quedado. Pero no. Yo no lo iba a permitir. Y cada pueblo, cada mirada, cada puerta cerrada, era una razón más para seguir con él. Para enseñarle que el mundo es cruel, sí. Pero también hay lugar para quienes se niegan a volverse igual que él. Y así seguimos. Pasamos pueblos, estaciones, lluvias. Y él crecía. Y yo cambiaba. Porque aunque el mundo no perdonaba, nosotros dos aprendíamos a perdonarnos entre nosotros. Y eso ya era un comienzo. Una tarde, en una feria ambulante, una mujer apache me miró fijo. Tenía el rostro surcado de arrugas como grietas de sequía. Se acercó sin decir palabra y lo miró. A Kael. Luego me miró a mí. Le dije su nombre. Ella colocó una mano sobre mi pecho. No habló inglés. Pero murmuró algo en su lengua, despacio, con una voz que parecía venir de la tierra misma. Me tocó la frente. Luego se fue. Sentí que algo dentro de mí se abría. Como si, por un instante, alguien me hubiera perdonado en nombre de los suyos. A veces pensaba que el mundo tenía dos caras.
la de la rabia y la del consuelo. Y nosotros, Kael y yo, aprendimos a caminar entre ambas. En una ocasión, paramos en un asentamiento maderero. Me ofrecieron trabajo cortando troncos y viviendo en una cabaña. Era temporal, pero era refugio. Acepté. Y durante esos meses, Kael y yo tuvimos algo parecido a una casa. Un rincón donde las noches eran más largas, pero también más suaves. Los hombres no hablaban mucho. Pero algunos, poco a poco, comenzaron a acercarse. Uno me ofreció leche. Otro me dio un juguete de madera tallado. No preguntaban. No juzgaban. Solo veían. Y eso me bastaba. Kael daba sus primeros pasos por el suelo de madera, cayéndose y riendo. Comenzaba a decir palabras sueltas, a señalar cosas, a dormirse con una manta que ya no era la de la tumba, sino la de su vida. Y aunque el mundo seguía siendo duro, esos momentos eran semillas. De algo nuevo. De algo nuestro. Y eso, era más de lo que alguna vez creí merecer. Un día, mientras caminábamos hacia un arroyo para lavar la ropa, escuché una risa detrás. Era Kael. Corría detrás de una mariposa azul. Sus pies aún torpes, sus brazos en alto. Por un segundo, su risa se comió al mundo. Y entendí que aunque el mundo no perdonara, él sí podía reír. Y mientras riera, habría esperanza. Y mientras yo tuviera fuerzas, lo seguiría cuidando. Aunque el mundo no perdone, yo elegí amar. Kael creció entre montañas, caballos y cuentos al fuego. Le enseñé a tallar madera. A respetar la tierra. A defenderse, pero nunca a atacar primero. A veces me preguntaba por su madre. Yo solo le decía, tu madre te amó tanto, que prefirió esconderte que dejarte en manos de los hombres blancos. Creció lento, como crecen las cosas que se cuidan bien. Aprendió a andar a caballo antes que a escribir su nombre. Su risa llenaba la cabaña que construimos con nuestras propias manos, con troncos que cargamos juntos y un techo que crujía con cada lluvia. Era una casa modesta, pero nuestras voces la hacían grande. Los inviernos eran duros. A veces pasábamos noches enteras junto al fuego, cubiertos con pieles, contándonos historias que inventábamos para sobrevivir al frío. Yo le hablaba de búfalos que sabían hablar y de árboles que podían escuchar los pensamientos. Él escuchaba con los ojos grandes, como quien guarda cada palabra para cuando el mundo se ponga oscuro otra vez. Le hice una cama pequeña al lado de la mía. Pero muchas noches, Kael terminaba en mi pecho, envuelto como al principio, buscando ese ritmo de corazón que conocía desde la tumba abierta. Era como si su alma recordara que, antes de caminar, ya habíamos compartido el mismo miedo. Cuando cumplió 5 años, tallamos juntos su primer cuchillo de madera. No para pelear, sino para entender el filo del esfuerzo. Yo le decía, no hay que cortar el mundo, hijo. Hay que entenderlo primero. Y así se fue forjando. Con días de sol en el monte, con tardes de lluvia que convertían el camino en barro y a nosotros en niños otra vez. Con noches en que el silencio era tan profundo, que solo su respiración me mantenía anclado a esta tierra. Kael me enseñó a vivir otra vez. A detenerme. A mirar el vuelo de las aves sin pensar en la distancia. A cocinar despacio. A escuchar sin hablar. A perdonarme sin saberlo. Yo llevaba la cuenta de cada año. Cada cumpleaños lo celebrábamos con pan dulce y una vela hecha de sebo. Le contaba lo poco que sabía de su origen, sin mentiras, pero con amor. Le decía que venía del silencio, sí, pero que su vida era un ruido hermoso que me salvaba cada día. Una vez, mientras lavábamos ropa en el río, me dijo: «Papá, ¿por qué soy distinto?». Me quedé callado. Le tomé la mano. Y le respondí: «Porque el mundo necesitaba algo diferente, y te trajo a ti».
Aprendió rápido a leer la tierra. Sabía cuándo iba a llover, cuando la liebre había pasado, cuando el ciervo estaba cerca. Le gustaba seguir huellas. No para cazar, sino para entender. Para contar historias del que había pasado antes. Y en cada una de esas historias, él ponía bondad. Siempre pensaba que quien dejó una marca, tenía una razón. Nunca juzgaba. Solo observaba. Como si ya supiera que los humanos somos más caminos que destino. A los 8 años, me pidió que le enseñara a disparar. Dudé. Pero se lo prometí desde el principio. Le enseñé con respeto. Con cuidado. Le dije que el arma no da poder, da responsabilidad. Que cada bala lleva una pregunta, ¿es necesario? Nunca abusó de esa enseñanza. Solo disparaba a latas, a troncos. Nunca a un ser vivo. Y yo, en silencio, agradecía que tuviera más humanidad que la que yo había tenido a su edad. Lo llevé al cementerio donde lo encontré, una vez. Solo una. Le dije que allí comenzó todo. Él no lloró. Se quedó mirando el terreno, como si oyera un eco lejano. Luego me abrazó. Fuerte. Largo. Y sin decir nada, supo lo que eso significaba para los dos. Los años pasaron como hojas en el viento. Y en cada una de ellas, Kael y yo escribimos un pedazo de historia que nadie más vio. Una historia donde el odio no tuvo lugar. Donde el amor se construyó con pan, con barro, con paciencia. Donde yo dejé de ser pistolero. Y él dejó de ser un niño abandonado. Para ser simplemente, mi hijo. A los 9, se interesó por los mapas. Recogía papel viejo y dibujaba rutas que él mismo inventaba. Decía que quería conocer el mundo, pero solo si yo iba con él. Una vez, me mostró un mapa donde había dibujado montañas con forma de corazones y ríos que se llamaban Esperanza. Me lo guardé en el pecho como si fuera un tesoro. Le gustaba construir cosas con sus manos. Hicimos juntos una rueda para el pozo. Un columpio de soga. Un banco bajo un árbol donde leíamos libros prestados por una maestra retirada que vivía en las colinas. Ella le enseñó las letras. Yo le enseñé el valor de lo que se dice. Kael hablaba poco, pero cada palabra suya valía como el doble. No necesitaba gritar para hacerse oír. Solo mirarte, como su madre invisible debió haberlo mirado antes de dejarlo escondido bajo la tierra. Una tarde me trajo una pluma blanca. La había encontrado entre la maleza. Es de un halcón, dijo. Ellos vuelan alto, pero siempre regresan a mirar desde arriba. La guardé. No por superstición, sino por símbolo. Porque en ese momento entendí que mi hijo ya no era un niño que necesitaba cuidado, sino un ser que estaba empezando a ver el mundo por su cuenta. Y, aún así, cuando tenía miedo, me tomaba la mano. Y esa mano, la suya en la mía, era más fuerte que cualquier disparo que yo hubiera hecho jamás. Tendría unos 12 años. Estábamos junto al río, pescando truchas. Se me quedó mirando y dijo: «Papá». No dije nada. Solo asentí con los ojos llenos. Ese día entendí que el corazón no entiende de sangre. Entiende de presencia. Lo dijo como si lo hubiera estado guardando desde hacía tiempo. Como si esas 2 sílabas hubieran estado golpeando por dentro, esperando salir. No hubo ceremonia. No hubo gran gesto. Solo su voz. Su voz temblorosa, con la inocencia de quien aún no conoce el peso de las palabras. Me miró fijo. No con miedo. No con duda. Con certeza. Como si él supiera algo que yo apenas estaba empezando a comprender. Y ahí, junto al río, sentí que algo en mí se completaba. Como si todos los años anteriores hubieran sido una larga preparación para ese instante.
para ese reconocimiento. Desde entonces, me llamaba así todos los días. Con naturalidad. Como si siempre lo hubiera hecho. Como si lo hubiera hecho en otra vida. En otro tiempo. Y cada vez que lo decía, algo en mi pecho se acomodaba. Como una piedra que por fin encuentra su lugar en el río. Ese año construimos una cerca nueva. Kael clavaba estacas con fuerza, sin perder la sonrisa. Me preguntaba cosas sobre mi infancia, sobre la guerra, sobre por qué la gente odiaba tanto a los que no eran como ellos. Le respondía con lo que sabía. Con lo que había aprendido a golpes y silencios. Le decía que el mundo no siempre es justo, pero uno puede serlo. Le decía que hay hombres que caminan con el alma sucia porque nadie les enseñó a limpiarla. Que nosotros no íbamos a ser así. También fue el año en que cazamos nuestro primer ciervo juntos. Kael lloró al verlo caer. Me pidió que le hablara. Que le agradeciera. Hicimos un pequeño círculo de piedras y dejó flores donde cayó el animal. Me dijo: si vamos a tomar algo de la tierra, hay que devolverle respeto. Esa tarde, mientras asábamos la carne, comprendí que ya no era un niño. Era un hombre en formación. Y no era un reflejo mío. Era mejor que yo. Más sabio. Más limpio. Una noche, bajo las estrellas, me preguntó si alguna vez pensé en tener hijos. Le dije que no. Que había vivido toda mi vida huyendo de eso. Que creía no estar hecho para cuidar a nadie. ¿Y ahora? Me preguntó. Ahora no me imagino sin ti, le dije. Me sonrió. Me pasó un trozo de pan. Y con esa simpleza, cerró todas mis heridas. Ese año lo vi crecer más que nunca. No solo en estatura, sino en mirada. Aprendió a leer el alma de la gente. A entender el silencio ajeno. A ofrecer sin pedir nada a cambio. Me enseñó a mí también. A pedir perdón. A detenerme. A sentarme sin tener que estar huyendo de nadie. A quedarme. Y así, con su papá dicho al amanecer, con su paso firme entre los árboles, con su forma de mirar el mundo, me devolvió el derecho a creer que todavía era posible comenzar otra vida. No desde cero, sino desde el amor. Un día de otoño, fuimos juntos al mercado de un pueblo cercano. Mientras elegíamos frutas, un hombre me preguntó si era mi hijo. Dudé por un segundo. Y antes de que yo respondiera, Kael dijo: sí. Soy su hijo. Lo dijo sin vacilar. Con la misma firmeza con la que un árbol hunde sus raíces en tierra fértil. Y el hombre asintió, como si no hubiera nada más que decir. Ese momento, breve y cotidiano, fue más poderoso que cualquier ceremonia. Y comprendí que ser padre no es cuestión de documentos ni de sangre. Es cuestión de actos. De estar. De no irse. De decir sí cada mañana, aunque el mundo diga que no. Y cada vez que él me llamaba papá, yo respondía. No con palabras, sino con todo lo que era. Con cada paso, cada abrazo, cada historia contada al atardecer. Porque en ese nombre, me encontraba a mí mismo. Una tarde, mientras recogíamos leña, me detuve a mirarlo. Llevaba una camisa que le quedaba grande, las mangas remangadas, el cabello revuelto por el viento. Estaba cargando un haz de ramas más grande que él, pero no se quejaba. Solo avanzaba, paso a paso, con esa determinación silenciosa que se le estaba formando en los hombros. Me vio observándolo y sonrió. ¿Qué pasa, papá? Negué con la cabeza. Le dije: nada. Solo estaba agradeciéndole al cielo por darme la oportunidad de verte crecer. Y sin decir más, seguimos caminando juntos por el sendero. Ese día comprendí otra cosa, que hay silencios que valen más que 1000 palabras.
Y que en el caminar compartido, se dicen las cosas más profundas. Desde que me llamó padre, la vida ya no fue mía. Fue nuestra. Y cada amanecer era un regalo. Cada papá una oración. Kael ya es hombre. Alto. Fuerte. Silencioso. Como lo fueron los suyos. Pero con el alma noble. Es herrero ahora, en el pueblo de El Pino. Me cuida. Me visita. Me llama padre. Y yo no tengo más que esta historia para dejarle al mundo. Ya no soy el mismo hombre que era cuando lo encontré. El rifle cuelga de la pared, cubierto de polvo. La silla donde antes limpiaba mis armas ahora sostiene un poncho y un libro abierto. Mis pasos son más lentos, mi mirada más serena. Pero cada vez que lo veo entrar por la puerta, con las manos manchadas de hollín y la sonrisa tranquila, me siento joven otra vez. 20 años han pasado desde aquella tumba. 20 inviernos, 20 veranos. 20 navidades donde su risa fue el único regalo. 20 primaveras en las que lo vi crecer más por dentro que por fuera. A veces lo observo trabajar en su herrería. Tiene la espalda firme, la frente empapada, los brazos que parecen tallados por el oficio. Cada golpe de martillo suena como un latido que mantiene vivo este pueblo. Y cuando termina, cuando apaga el fuego y se limpia el sudor con la manga, levanta la vista, me busca, y sonríe. Siempre sonríe. No tiene hijos aún. Pero cría caballos como si fueran criaturas de cristal. Les habla, les canta, les da tiempo. Yo le digo que sería un buen padre. Él me contesta, tuve un buen ejemplo. Y yo, que ya no suelo llorar, bajo la cabeza para que no lo vea. A veces caminamos juntos al atardecer. No hablamos mucho. Nunca fuimos de muchas palabras. Pero cada paso compartido lleva dentro 1000 recuerdos. La primera vez que montó solo. La vez que lloró por un perro viejo. Las noches en que le contaba cuentos para que el trueno no lo asustara. Y otras veces, simplemente nos sentamos. Él a afilar cuchillos, yo a tallar madera. En esos silencios largos vive todo lo que hemos sido. Hace poco me dijo que quería comprar una parcela. Cultivar la tierra. Levantar una casa. Me preguntó si yo iría a vivir con él. Me reí. Le dije, hijo, yo iría al fin del mundo contigo. Él asintió, como si ya lo supiera. A veces lo llaman indio. A veces mestizo. Algunos lo respetan, otros todavía lo miran de lado. Pero él no se deja arrastrar por eso. Camina con la frente alta, con la paciencia de los sabios, con la dignidad de quien conoce su raíz. Yo le dije una vez: eres mitad cicatriz y mitad semilla. Y él respondió: entonces, papá, soy lo que dejaste crecer después del dolor. Ahora me cuesta más levantarme de la silla. Mis huesos se quejan. El frío me llega antes que el viento. Pero él siempre está ahí. Con un té caliente. Con una manta. Con una historia nueva que inventa solo para hacerme reír. Y cuando me lleve la tierra, sé que lo hará con el mismo respeto con el que enterró aquel ciervo. Que dejará flores. Que pondrá piedras en círculo. Que tal vez cante en la lengua que aprendió en silencio. No tengo tierras, ni oro, ni apellido para heredarle. Pero le dejo esta historia. Le dejo el recuerdo de que, una vez, un hombre cansado encontró a un niño olvidado, y juntos aprendieron a ser familia. Y si usted escucha esto, si alguien alguna vez lo cuenta, sabrá que no todo lo que nace del dolor está condenado a morir en él. Kael es prueba de eso. Yo soy prueba de eso. Y aunque ya no me quede mucho tiempo, me queda el consuelo de haber vivido lo suficiente para oírlo decir: papá. Y saber, en lo más hondo del alma, que esa palabra fue lo mejor que hice en mi vida.
A veces lo veo caminar por el campo al amanecer. Su sombra larga sobre la tierra, el sombrero en la mano, la camisa abierta al sol. Parece su madre, aunque nunca la conocí. Tiene algo antiguo en la forma de mirar. Algo que no enseñé yo, sino el espíritu de los suyos. Y eso me llena de paz. En la herrería guarda una piedra. Una sola. Lisa, ovalada. Dice que la encontró cuando tenía 5 años. Que siempre supo que era especial. Que la tocó el día en que aprendió a perdonar. ¿A quién perdonaste, Kael? Le pregunté. A todos, me dijo. A todos los que no supieron qué hacer conmigo. Y con eso, me enseñó otra lección más. Que el perdón no siempre es una palabra. A veces, es una piedra en el bolsillo. Un silencio compartido. Una historia bien contada. Y yo he vivido para contarla. A veces, cuando me quedo dormido en el porche, lo siento cubrirme con una manta. Me acomoda el sombrero, me pone una taza de café al lado. Luego se va, sin hacer ruido. Como si cuidarme fuera algo que ya no necesitara pensarlo. Como si cuidarme fuera respirar. Lo veo hablar con los niños del pueblo. Les enseña a errar, a encender una fogata, a reconocer los árboles. Nunca alza la voz. Nunca presume. Pero todos lo escuchan. Porque Kael habla como el río. Con fuerza tranquila. Con verdad que fluye. Y yo lo miro, y pienso, ese hombre fue una vez un bebé temblando entre la tierra, y ahora es raíz firme en este mundo. A veces el destino te pone frente a una tumba, no para enterrarte, sino para devolverte a la vida. Y si usted está escuchando esto, recuerde. No se necesita sangre para criar un hijo. Solo se necesita valor, y un corazón dispuesto a amar lo que otros desechan. ¿Usted qué habría hecho si encontraba un bebé apache, llorando entre la tierra removida?